mejor es esta. Aquí anda. Ay, mira qué bonita. Pero esta, este anda de lienzo, oye. Le dices, oh, que viene un Pepe. Este coche. Ah, no. No, no. Ah, creí que quería aparcar. Ven, sí, ven. Mira, tirar esto.